kepada ataupun akan menghasilkan krisis. Sama ada krisis itu secara nyata atau tidak nyata. Andai kata kalau kita pendidikan kita itu menjamin kita untuk bersama dengan manusia ataupun elok hubungan kita dengan manusia, tetapi tidak elok dengan alam sekitar misalnya, perkara tersebut Allah Ta'ala akan memberi ancaman di dalam surah Rum. Bagaimana kerosakan yang berlaku di atas bumi ini dihasilkan oleh pengembangan manusia itu sendiri. Ini satu yang membimbangkan. Dan apabila kita menyebut tentang soal manusia dan hubungan dengan alam sekitar, satu benda yang kita kena menarik, satu benda yang menarik yang kita perlu beri perhatian adalah model yang cuba didatangkan oleh kerajaan Tunisia pada hari ini, yang dipimpin oleh Rashid Ghannouchi, yang baru sahaja meluluskan perlembagaan yang baru bagi negara Tunisia. Di dalam item perlembagaan itu disebut oleh penganalisis, tidak ada negara melainkan dua negara seluruh dunia yang cuba mendatangkan satu item menjaga hak asasi bagi alam sekitar, dan Tunisia adalah negara yang ketiga, negara Islam yang pertama. Baik, itu menunjukkan bahawa konsep yang cuba nak dibawanya adalah konsep bersifat rahmatan lil alamin. Baik. Kemudian kita itu dari sudut pergolakan setempat. Kemudian kita melihat kepada pergolakan serantau. Kemudian kita melihat dipecahkan kepada pergolakan serantau itu dipecahkan kepada 5 item, iaitu masalah sempadan, masalah ekonomi, pertentangan politik, trend pemerintahan dan juga percaturan politik antarabangsa. Saya cuba untuk pergi lebih laju menggunakan masa yang agak terhad. Masalah sempadan apabila kita sedia maklum, apabila berlakunya masalah sempadan, apabila berlakunya penjajahan yang kita terpecah kepada negara bangsa, nation state, dan ada sempadan-sempadannya dan perebutan pada sesuatu tempat. Misalnya kalau di Malaysia berebut dengan Filipina tentang Lahad Datu misalnya, dan itu boleh mencetuskan perbalahan. Baik. Dan perbalahan akan memberi efek kepada kesan kepada kestabilan politik. Walaupun perbalahan itu di antara sesama negara. Kerana apa? Kestabilan politik akan memberi kesan juga kepada ekonomi secara am. Kemudian masalah ekonomi, masalah yang lebih adalah masalah ekonomi yang bentuk oleh tujuh negara. Macam saya sebutkan sebentar tadi, negara ini mempunyai ideologi pemerintahan yang berbeza dengan negara-negara yang lain. Kadang-kadang tidak boleh diburu sekali, kerana gaduh. Kemudian sistem ekonomi, kemudian hutang luar yang mencekik. Ini tentang masalah ekonomi, kemiskinan, ketiadaan modal, ketiadaan pakatan ekonomi yang kukuh. Kemudian ketiadaan keselarasan bidang pengelolaan negara. Ini buat tentang permasalahan ekonomi yang bersifat serantau. Satu benda yang kita kena sesali adalah pada hari ini negara umat Islam tidak mampu untuk membantu negara umat Islam yang lain. Saya sempat untuk berbincang secara ringkas dengan kawan-kawan dalam bidang sains politik berkenaan dengan isu politik, basis politik dan juga yang membabitkan ekonomi. Mereka mengatakan perkara pertama yang perlu dibuat oleh negara umat Islam adalah memutuskan hubungan dengan barat. Walaupun dia agak susah, tetapi persoalannya lain yang perlu kita soalkan adalah pemimpin mana yang sanggup untuk memutuskan hubungan dengan barat. Sebab apa? Sebab hubungan dengan barat akan memberi satu kepentingan kepada mereka. Dan kepimpinan yang memerintah sebuah negara itu dalam keadaan diktator, dalam keadaan korupsi, dalam keadaan menindas rakyat, dalam keadaan mencabut hak asasi manusia, dalam keadaan menafikan hak pemilikan. Apabila kita sebut tentang hak pemilikan, saya suka untuk mengaitkan falsafah yang cuba didatangkan oleh 3 tokoh falsafah legend lah kan, falsafah legend barat, iaitu Hobbes, Roger dan juga John Locke. Bagaimana mereka bersetuju tiga doktrin asas dalam hak asasi manusia. Yang pertama sekali adalah hak untuk melindungi diri. Asas yang kedua adalah hak kebebasan untuk berpolitik, beragama dan hak membebaskan diri daripada perhambaan. Dan yang ketiga adalah hak untuk memiliki harta. Ini adalah hak untuk setiap orang. Tetapi pada hari ini umat Islam menafikan hak tersebut. Pencabulan telah berlaku ke atas umat Islam. Baik, ini permasalahan yang perlu kita fahami. Kemudian masalah pertentangan
trend dan juga pemerintahan seperti yang kita sebut sebentar tadi. Kemudian pergolakan sedunia, item yang terakhir adalah pergolakan sedunia dipecahkan kepada dua, iaitu tata dunia baru, iaitu New World Order. New World Order yang tidak adil, dan juga pengaruh kuasa besar dari sudut kekayaan dan juga ekonomi. Menyebut tentang New World Order ini, kita tidak dapat menafikan bahawa dunia hari ini cuba untuk dimanipulasi oleh kuasa besar. Siapa kuasa besar dunia hari ini? Atau kuasa besar yang lain. China sekarang ni cuba bangkit untuk menentang kuasa besar. Dan ada ramalan daripada penganalisis politik antarabangsa yang menyebutkan bahawa China mungkin akan menjadi kuasa besar dunia yang pertama pada tahun 2015. Dengan kestabilan ekonomi mereka, dengan kekuatan tentera mereka, dan juga beberapa faktor yang lain. Dan apabila New World Order yang tidak adil, apabila berlaku sesuatu isu, kita ambil contoh di Bangladesh misalnya baru-baru ini, apabila Amir Jamaah Islam, nama Amir Jamaah Islam ini menggantung, saya tak ingat nama dia, tapi isu ini menjadi satu tamparan kepada gerakan-gerakan Islam dan menjadi kecaman kepada tribunal antarabangsa, tribunal peperangan, yang mana mereka menjatuhkan hukuman ke atas Amir Jamaah Islam ini tanpa satu bukti yang kukuh tentang peperangan yang pernah berlaku di Bangladesh ketika dahulu. Baik, ini yang menunjukkan kata tidak adanya keadilan di dalam New World Order yang baru. Kemudian pengaruh kuasa besar dari sudut ketenteraan dan juga ekonomi. Penlibatan kuasa besar dalam krisis di sebuah negara itu, kita kena faham, dia sebenarnya berkepentingan. US masuk ke dalam Syria untuk membantu mujahidin di sana. Mereka tidak bantu saja. Ada kepentingan. Dari sudut pandang politiknya, kita mesti kena ada sudut juga. Kita tidak boleh nak husnuzan dengan kan? Tapi dalam politik ni licik. Politik ni tidak mudah difahami dalam keadaan yang cukup ringkas. Politik ni licik, dan kita kena akui bahawa pencampuran campur tangan kuasa besar di dalam krisis politik umat Islam di sebuah negara tetap ada kepentingan. Kalaupun tidak memberi kepentingan secara direct kepada mereka, mereka akan gunakan boneka yang mereka akan. Dan ketegasan yang perlu dibuat oleh rakyat ataupun oleh penduduk negara itu adalah mengembalikan kedaulatan di dalam negara tersebut. Baik, itu antara permasalahan. Kalau kita nak sebut tentang permasalahan, memang akan banyak. Jadi kita takkan sempat untuk habiskan pada ini, dan saya cuba mendatangkan satu idea ataupun beberapa idea untuk solusi. Sebelum kita buka kepada perbincangan rakan-rakan dari Jembulat dan juga sahabat-sahabat yang lain, carangan solusi daripada saya sendiri. Dan satu lagi, sebelum saya nak utarakan carangan solusi ini, perlu difahami saya bukan yang bidang sains politik, tetapi melalui pembacaan dan juga perbincangan dengan rakan-rakan daripada sains politik sendiri, kita cuba untuk faham apa yang sepatutnya kita nak buat. Yang pertama sekali adalah kita kena buat itu basic. Kita kena kembali kepada asas kepada prinsip politik Islam itu sendiri, dan juga asas kepada sistem yang kita sedang gunakan sekarang, iaitu apabila disebut tentang asas kepada prinsip politik Islam itu sendiri, asas kepada prinsip politik Islam itu sendiri saya cuba mengambil secara ringkas melalui satu kertas kerja tafsiran 5859 surah An-Nisa, siasat syariah, dan di dalam kertas projek dalam kertas projek tersebut ada mendatangkan poin daripada buku Islam dan Demokrasi karya Tuan Guru Haji Abdul Majid. Yang pertama sekali prinsip politik umat Islam, yang pertama sekali adalah akidah Islam sebagai asas ilmu politik. Kembali kepada maqasidul hayat, dan juga kembali kepada perintah Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beriman supaya menunaikan amalan kepada mereka yang berhak, supaya mentadbir dalam keadaan yang adil.
dan ia tidak lain tidak bukan akan berkait dengan persoalan iman mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Yang kedua adalah syariah berpuasa, melihat kepada maqasid ammah yang dipelihara melalui yang dipelihara melalui syariat, penjagaan nyawa, penjagaan agama, penjagaan akal dan sebagainya itu. Kemudian prinsip politik Islam yang ketiga adalah amanah. Prinsip politik yang keempat keadilan yang disifatkan sebagai maqasid di dalam politik untuk mencapai keadilan. Kemudian yang kelima adalah musyawarah atau mesyuarah. Hikmahnya supaya pemimpin negara Islam tidak bersikap diktator. Kemudian keamanan dan keselamatan. Yang ketujuh kebebasan di atas rakyat, kebebasan untuk rakyat juga. Dan yang ke-8 adalah konsep sama rasa, equality. Dan kembali kepada asas demokrasi yang digunakan dan diakui sebagai pada hari ini diakui sebagai sistem yang boleh kembalikan maruah umat manusia amnya dan umat Islam khususnya apabila disifatkan oleh Dr. Tariq Ramadan bahawa persamaan antara demokrasi dan syura melalui prinsip-prinsip yang berikut, iaitu undang-undang, rule of law, dan yang kedua adalah equal citizenship, kerakyatan yang sama rata, kemudian majority process, accountability, separation of power dan juga separation of authorities. 6 prinsip di dalam demokrasi yang perlu diberi penekanan sebagai solusi yang ditawarkan ataupun yang disebut oleh Dr. Ramadan bahawa kita kena kembali kepada asas, kepada sistem yang digunakan. Dan juga kita melihat bahawa ia tidak keluar daripada kerangka Islam itu sendiri. Baik, yang kedua adalah penekanan tentang konsep pendidikan yang berakar kepada wahyu dan bernamakan Islami, seperti yang saya sebutkan sebentar tadi. Bagaimana penekanan kepada konsep pendidikan itu lebih bertumpu kepada gerakan rakyat dan lebih khusus lagi kepada intelektual, dan intelektual ini membabitkan kita sebagai mahasiswa. Intelektual adalah agent of change, agent untuk mengubah. Baik. Dan saya pesan alatas dalam intelektual masyarakat membangun menunjukkan rasa bimbang ke atas pengusahaan orang-orang bebal, ke atas masyarakat yang senang membangun. Sifat orang bebal ini dia apabila diberi masalah, dia tak mampu untuk menyelesaikan masalah dan dia mencipta masalah yang baru, dan dia kemudian dia tidak mahu mendengar pandangan orang lain. Dan masyarakat yang bebal ini diwarisi oleh penjajah, diwariskan oleh penjajah. Baik, antaranya lain penekanan terhadap civic education, pendidikan civic. 3 item yang cuba dibawa oleh Dr. Ramadan, iaitu kita tahu macam mana kita nak bergerak di dalam masyarakat. Yang kedua, kita tahu macam mana kita tahu undang-undang. Kemudian kita tahu sistem. Baik, saya rasa itu sekadar ringkas. Jadi saya buka kepada diskusi ahli meja panel sebelum saya buka diskusi kepada hadirin dan hadirat sekalian. Waktu tersebut manipulasi ekonomi negara yang bersetuju dengan pembubaran sejarah ini ada waktu itu negara adalah negara tapi apa yang berlaku juga alhamdulillah kita sudah seawal sampai sampai dan juga di Malaysia yang melakukan
Karena apa? Karena masa muda ini kalau tak dipakai untuk hal yang positif, dan lagi masa muda itu masa belajar. Jika masih belajar hanya kita fokusin di kuliah saja, maka akan sia-sia. Saya katakan sia-sia karena apa? Karena di kuliah belajar itu semacam hanya berjalan saja. Kita di kuliah sana tahu selesai, di sana itu 3 tahun selesai, aliyah 3 tahun selesai, kuliah 4 tahun selesai. Kalau yang saya rasakan masa belajar yang sangat berarti itu saat mengisah. Kenapa? Karena banyak hal yang dikorbankan untuk mengisah. Nanti teman-teman ini harus dipahami. Karena jika sudah selesai S1 atau S2 itu pasti ada pikiran apakah saya nikah, apakah saya untuk mengambil keputusan magister itu kan banyak hal yang berbeda. Maka teman-teman yang di sini yang saya tahu juga sudah mau berpikiran umat, sudah mau berpikiran bangsa. Karena kebanyakan anak muda zaman iPhone, iPad, di rumah itu pertama. Tentu saja di sini banyak sekali isu besar yang saya sangat kecil untuk membahas isu besar ini. Tapi saya hanya menyampaikan point of view saya dalam dua permasalahan yang disampaikan oleh tema. Yang pertama politik umat Islam, krisis politik negara Islam. Saya tak tahu mau bicara semasa kemarin itu mungkin agak random ya. Untuk melihat krisis politik di era sekarang, khususnya 2 tahun 3 tahun ini, itu saya kira harus hati-hati. Jangan asal dia. Karena apa? Karena setiap negara itu permasalahannya itu berbeda-beda. Jangan samakan permasalahan yang di Palestina dengan Syria dan Mesir. Palestina sangat jelas musuhnya siapa. Sangat jelas musuhnya siapa. Yang mau membantu siapa dan kita Muslim dia kafir. Jelas. Kalau mau jihad di Palestina. Kalau mau jihad di Palestina. Kalau jihad ke Syria ini gila. Kenapa? Karena masih abu-abu fitnah kabir. Yang mungkin fitnah inilah yang diwanti-wanti oleh Rasulullah dalam hadisnya, yang mana nanti akan ada fitnah pada umat Islam yang berjalan ke fitnah tersebut lebih baik dari yang berlari ke sana, yang duduk dari fitnah tersebut lebih baik dari yang berjalan ke sana. Intinya jika ada fitnah seperti ini, mending kita tolak dan kita berdoa sebaik-baik apa yang akan terjadi. Biarkan mereka yang di sana untuk menyelesaikan masalah di sana. Seperti saya bukti, itu mungkin kita ada program ini, kita melihat beliau positif atau melihat negatif. Padahal yang tahu bagaimana masalah yang sebenarnya kan beliau orang sana yang benar-benar hidup bertahun-tahun di sana. Orang yang lebih care, lebih peduli dengan keutuhan umat Syria di sana. Beliau. Kita mungkin care dan sebagainya, tapi care saja itu tak cukup. Care tak cukup. Perlu ilmu, perlu kearifan dan sebagainya. Maka hemat saya, ada negara-negara yang memang sudah jelas musuhnya, maka kita bantu dengan bisa kita dengan donasi dan sebagainya. Ada negara-negara yang memang musuhnya belum jelas, fitnah kabirah, maka kita hanya bisa berdoa dan jangan dekat-dekat fitnah. Misalnya Syria, dulu Turki awal-awal krisis mungkin sampai 2 bulan 3 bulan kemarin itu masih mendukung yang kontra Bashar al-Assad, orang-orang yang kuat. Tapi kalau salah 2000 atau 9 ini Turki stop bantuan untuk
Kenapa? Karena takut krisisnya meluas ke Turki. Dan takut itu sangat tidak jelas dan sangat abu-abu siapa musuh, siapa teman, siapa yang benar, siapa salah. Itu hemat saya tentang krisis politik. Kemudian bersambung pada krisis ekonomi. Lagi-lagi ini setiap negara sangat berbeda masalah. Mungkin dari sisi sosialnya, sisi budaya yang ada di sini. Kalau kepada Indonesia dan kepada kita Muhammadiyah di ini, mungkin salah satu langkah untuk memajukan umat itu dengan Islamic Microfinance, bank untuk orang miskin. Jika di Bangladesh ada Muhammad Yunus dengan Grameen Banknya itu sudah mendapat Nobel. Kemarin saat saya di Indonesia ada seminar 2 tentang Islamic Microfinance standar. Itu kata Muhammadiyah, kalau misalnya Muhammad Yunus dengan bank saja sudah mendapat Nobel, kita sudah punya bank banyak untuk soalnya apa? Soalnya di perbankan kita, perbankan Islam konvensional itu memang sangat milih-milih untuk siapa yang bisa diberikan loan, diberikan pinjaman. Mungkin harus sudah sudah mustaqil amalnya atau usahanya dan sebagainya. Kalau orang miskin misalnya kan memang memulai dari nol, itu butuh trust yang sangat besar dari kita. Jadi orang-orang asal awal mesti perbankan. Nah, ini mungkin termasuk langkah yang dilakukan oleh Jamiah Indonesia. Dan mungkin Allah alam bagaimana di Malaysia kondisi dan permasalahannya. Kalau di kami seperti itu, undang-undang negara dan sebagainya, perbankan karena masih belum pro rakyat miskin, masih pro rakyat menengah dan atas. Seperti itu. Selanjutnya gerakan saya itu nanti ada satu slogan, ada satu jargon NATO. Kita boleh di sini kita sangat tapi untuk menyampaikan analisa, menyampaikan pandangan sebagainya. Tapi jangan hanya berhenti di sini. Kita juga harus membuat kata-kata tadi membuat solusi minimal impian atau harapan kita. Karena kita masih di sini dan ini kita masih melancong dan tempat belajar dan nanti kita target di negara Indonesia di Indonesia. Berikut tadi setiap negara, setiap daerah punya kemasan berbeda-beda. Ada satu hal kembali ke politik. Tadi saya sebut dengan tentang sedikitnya orang-orang yang bermental negarawan Allah kan bagaimana Indonesia kondisinya sekarang. Kalau di Indonesia subhanallah politik di Indonesia itu sudah mendapat image yang sangat negatif, sangat negatif. Tahun ini 2015 sedang ada intikaf nanti bulan April kalau nggak salah itu doakan semoga terpilih pemimpin yang adil dan pro rakyat. Karena sekarang politik sudah sangat begitu hancurnya, begitu bobroknya di Indonesia khususnya. Kalau di Malaysia memang sudah bobrok atau hancur segala persen. Kalau di Indonesia dengan sangat jelas kan. Jika sudah terpilih misalnya kembali ke intifak kami yang matang sekali. Itu sering sekali kebijakan hukumah atau pemerintah itu tarik ulur antara hukumah dan oposisi. Itu saja, semacam perang di atas dan di bawahnya semacam dicuekin dilupakan. Maka ada suatu bahasa yang sering dilontarkan oleh teman aktivis Indonesia, umat kita atau rakyat Indonesia itu seperti anak kera. Tahu kera ya? Kera
anak kera, bukan anak kucing. Anak kucing itu anaknya itu akan dibawa atau digigit oleh ibunya untuk mencari makan. Anak kera itu memang anaknya atau si anak tadi mencari